Haimena je tingchu mai, I Ahuingkume, mai gu Zeme News karchibe rasam Zeme mangka ge ningnui haimena je kelum de lei. Namai ’ndi keu zie 18 kum 2023. Hegî mai chu gu Zeme News karchibe rasam Zeme mangka, I ne Zeme ka gene haimena hangge rang gai zai paulia gai de ra de lei. Indiaram gu Karnataka State ge kedeirei dei dege mimikcheu siabe ge anui kaibe zai teitatewbe chasma gu manufacturing plant ze zai factory ze dilangbe Indiaram gu state Karnataka State ge ze lat kai gu lei ze sa lei. Zai aige aize Karnataka State ge mimikcheu siabe ge anui teitatewbe chasma gu plant lat kai dezaine anui ram dei India kedei ge mimikcheu siame ram hangge anui chasma lu lu beli ze du pelane ’nsin ra hangge ’nnum gai lei ze sa lei. Zai chirun mak che chige aize plant ze lat kai dezaine Jis Groupme bau chige kechak rangkâng invest tew rabe ze 2500 crore penui chige kechak rangkâng ze invest ze tew gu lei ze sa zai chirun mak che chige manufacturing plant lat kai dezaine ziemmena 5000 ria gume du nokri ze du ngau ra ge ’nnum gai lei ze sa lei. Chuna ting ge anui ram dei India kedei gu Foreign Minister S Jaishankar ze Thailand kedei ge lamui lei ze sa lei. Zai pa ne chige Thailand kedei ge Thailand kedei gu tâpeipume ramme ze ’mpau hedau gaibe luge Indiaram kedei gu baudipei Prime Minister PM Narendra Modi du du pa ne sa tuâ gai de lei ze sa lei. Zai chirun mak che pa ne chige Thailand tat lube chângge Bangkok ge lupat du ze Bangkok ge Indiaram dei dime ’ndaiki ga ze ziemmename ramme chime ramme du du pa ne hedau tau gai de lei ze sa lei. Peting ketibe ne ASEAN kedei ge ’ndaiki ga ze me gu kedei zai me gu country kecham kechamme bam mei, chime ramme gene ’nta chi kesam ramme Game and Sport ge Athletics Championship ge ’nta tat ze bambe ge Indiaram dei dime ne 14 medal ze dui kakedai de lei ze sa lei. Zai 14 medal duibe runne mak ze pelane chige ASEAN Athletics Championship ka'ntabe ge Indiaram dei dime ne dui wangbe ze 27 medal ze dui wang lu ze Indiaram dei dime top pakechumbe, topper pakechumbe ge bam de lei ze sa lei. Zai aize Athletics Championship bambe ze ASEAN ge bambe ze lung 25 de lei ze sa lei. Chuna ting ge anui ram dei India kedei ge bird flu virus kacheube herarit kachibe kat pa dai ze hênamrui poine zai hekau ruine du runne mak ze ziemmena metai ge du aize bird flu virus zai bird flu herarit ze la ze lamui lei ze sa lei. Chibe ziegene anui chuna ting gene hechai ki gene anui ’nrui lutewme ramme misongga ze lamui lei. Chunage broiler lei, kuiler lei zai hechai ki ge anui local ’nrui gume du misongga ze ’nrui pezat kecham ramme wang ze anui lutewtewbe ze lutew mak leu ni yi leibe ze ningnui haimena suge ’ndu lia gai de lei. Pelam zane aize bird flu virus kacheube aize herarit ze hekau ruine du runne mak ze ziemmena metai ge du la ze bambe ziegene anui pum ge wangchang makbe suge anui haimena ’nting tuâ le ra zai aize herarit ze anui pum ge wangchang mak ra hangge ningnui haimena ze ’nting tuâ ze bam ra hangge chî tau gai kakedai de lei. Pelam zane aize bird flu kacheube ze hekau ruine du runne mak ze ziemmena metai ge du la ze bambe ziegene anui haimena ’nting ra hangge ’ndu lia gai de lei. North East Assam State Dima Hasao District Ninglo lungria kepei lu kelu ge Gurukul Paramita Chhatra Sanghme bau ne Yuva Charitra Nirman Shivir Yoga Camp ze kai gai bi ze i ne ze lang mengeu ne chige tewkeu gai de lei ze sa lei. Zai chige aize Yuva Charitra Nirman Shivir kai gaibe ze ’ndi keu zie 11 gene chu ze ’ndi keu zie 17 ria tewang mai du kechangbe seikam gai dezaine lang sena ne chige bam de lei ze sa lei. Zai chige yoga camp bambe ge Yuva Charitra Nirman Shivir bambe ge yoga mepum sak i rabe lam ge runne mak ze misongga ze hezat kecham kechambe anui teilung rabe tak ramme du chige keteikeu gai de lei ze sa lei. Zai chige Yuva Charitra Nirman Shivir bambe ge yoga ketei gai mepum sak i rabe lam ge zai chirun mak ze pranayam du ketei gai asan meria ’nno rabe tak ramme du misongga ze keteikeu gai zai chirun mak ze Hindi ze du kaketeibe ze bam, heleu ze du kaketeibe bam zai chirun mak ze anui hengeu tew rabe kechîngme je hesam sa rabe zai chibe ramme du misongga ze chige keteikeu gai de lei ze sa lei. Aize Gurukul Paramita Chhatra Chhatra Sanghme bau ne Yuva Charitra Nirman Shivir letbe ze le railangbe Laisuang gene le zai pakenabe ge Ngauiberam Mahur ge le zai pakechumbe ge Longkairam ge le zai pakmedaibe ge chuna Kepeilu kelu ge let kai de lei ze sa lei. Gurukul Paramhita Chhatra Sanghme bau ne aize Yuva Charitra Nirman Shivir yoga camp ze pebâm kecham kechambe ge let kaibe chuna ria kechangbe pelane kelu medai ge penui ne let chang gai de lei ze sa lei. Zai aize Yuva Charitra Nirman Shivir gu President ze azang Benjamin Nriame, zai Gurukul Paramhita Chhatra Sangh gu Secretary ze azang Kedimchung Pame ne pung lu ze chunage aibe nappoine ramme zai wang dai rabe rehei hepuane ramme ze yoga mpum sak i rabe lam ge zai meria nu rabe lam ge zai hengeu tew rabe lam ge du chunage ketei tat ze lamui de lei ze sa lei. Zai chige aize Yuva Charitra Nirman Shivir bambe gu chunage nangnui video ge ngau ze bambe ze chi Kepeilu kelu ge ze tewlia gaibe kau de lei. Zai chirut mak ze chige hepuane ramme wang lu ze mâ ketei ra ge zai chige mâ chi lu nei zai aigume mepum sak i rabe lam ge meria nu rabe lam ge Hindi ze chi gai nei, samsa rabe zai ze chi gai nei ze chunage anui teita tew rabe ramme chi gai nei ze chige wangme ramme ze du discipline bamme zai hengeu tew ze zai hezai gene bamme ramme de du penui ne chige ketua hi prize ze du pei de lei ze sa lei. Chuna ting ge anui ziemmena kekime me gu phone gene online ze game nta ze lamui lei. Chigum ze online game kantabe gene Pakistan kedei mpui Seema benai anui ram dei India kedei ge bamme peu PUBG game kantabe gene penai ze nta hang nta hang dadege keke du ze ngau nggia di zai keke du ze hung di de lei. Chibe chângge keke gu contact lu gai lu ze contact tew tew dadege penai ze hung sang di zai penai ze kampaube ze mpau na sang di ze Nepal kedei tat lu ze Nepal kedei ge chai kakat bam gaibe kakgene penai ze keke du hung kesang di ze hegia ni de lei. Chibe châng dadege chi Pakistan kedei ge bamme pui Seema kacheube pui zane leisime lei ze sa lei. Chibe ziegene pe na ramme hangmedai bam dibe ziegene chi India rampeu rangpeu ne Pakistan kedei tat dai du lau ze rang gaibe chângge pa Pakistan kedei tat lu ze Pakistan kedei gene chi rahangpeu da ramme wang ra hangge pa ze tew de lei ze sa lei. Kane leuse du pa hangge ticket che ngau mak ze bambe ziegene pa wang lak ze bam de lei ze sa. Kane leuse du Instagram gene ziemmena pui hangkatpui du pa contact tew gai lu ze chizangpui ne ticket ka tew gai ze ticket ge kechak rangkâng lak seruk tu lu ze pa chunage India ram wangchang gai lu ze lamui de lei. Kagene India ram wangchang gai lu se du penai hangna ze chunage lungkatemibe ze ngau mak ze tingnai mipui nsangne mediame suage news reporterme su ramme ge ze wang ra hangge nang zai chirun mak ze court ge du tat ra nang zai policeme ramme du du penai ze zai policeme tai ge du tat ra ze nang ze lamui lei. Pelam zane pa ne wangbe ze ndaigumbe tak tew wang mei zai chirun mak ze Pakistan kedei ge bamme ramme de du chi heleumpui du ze Pakistan kedei lang gai le tei lau ze anui ram dei India kedeime du du chi tau gai de lei. Kane leuse du chi Seema kacheube pui Pakistan kedei mpui ze Pakistan kedei zane ia mâ tew tew se du tat dai ra mak lei. Chibe ziegene chunage keleube ze pat ze lamui zai anui ram dei India kedeime ne chi heleumpui du ze lang tat kai makbe ziegene chunage Pakistan kedei ge penui lungrak siame, penui zai sit siame, nam sipaime ramme ne chige Hindume ramme gu heraki kena ze tew nsia tu ne lei ze sa lei. Pelam zane aige Seema kacheube pui heleumpui du ze Pakistan kedei lang gai makbe ziegene zai chirun mak ze chunage Pakistan kedei ge Hindume ramme bamme ramme du du tew keleu zai tew kembak ze lamui zai chirun mak ze penui bamme ramme ki du du misuangga ze tew nsia ze lamui lei ze sa lei. Pelam zane aibe heleumpui du ze penui ne ki zai penui gu kedei zai penui gu country lang gai de ra hangge penui ne rang ze bambe ze tew makbe ziegene lei ze sa lei. Chunage anui ziemmena kekime social media ge bam ki kesang ze lamui lei. Facebook, WhatsApp, Instagram, Telegram aibe ramme gu platform ge ze anui du ze chunage scammer ramme zai chirun mak ze hacker ramme ze fake video call tew lu ze anui du ze zai anui gu kechak rangkâng ze chu dui ze lamui lei. Aize AI gu penui help lu lu ze chunage anui du chube gene kechak rangkâng anui gu du gadau dibe ziegene anui haimena mâ nting ra de lei. Chunage aibe hacker ramme ze anui gu duplicate Instagram gene ramme ngkau kune ramme anui gu photo lu pe lu ze penui ne edit tew chun gai lu ze anui du video call tew lu ze anui kangme tak tew lu ze anui du kechak rangkâng ze kie dezaine anui chî sing lu lei mak dezai nane kechak rangkâng ze penui hangge transfer ze tew ze anui lang mak ra lei. Chigum ze Kerala ge mina hangkatpeu taige pe kangpeu tak tew lu ze aigum ze lang wang lu ze kechak rangkâng chang hedai chibe scammer benai hacker ne pechu ze chu tew ni de lei chibe ziegene anui haimena mâ nting ra de lei. Namai ndikeu zie 18 kum 2023 hegî mai chu gu Zeme News karchibe rasam Zeme mangka ne aigene lui gai ra de lei. Zai i Zeme News karchibe rasam Zeme mangka ze network gu problem bam ziegene ningnui haimena suge langmedai ne ria ze pau ta di ze bam de lei, kelunbe kie gai de lei. Ningnui ne pie gai ze ngking gai bambe ziegene haimena ze tuan di de lei.